Amang'ana amayia togocha gokorwa ase amang'ana y'okomorekera igoro y'obotumeki bwe chibesa anene ase eng'ana egendererete korigererigwa mono ase ebunge enene emanyekanete buna Finance Bill eyio bono egendererete gokwanerwa nabajumbe ao ao. Inyora bono ensemo eria omobori bwa Azimio nigo bagendererete kogikeria mono kiande gia ikomi ane ase eng'ana eyio ane nensemo eria y'okonachwa ekerengo isato ase emia kiabakori emeremo b'eserekari ase obwagachi bwe chinyomba chie rigori ria nse. Nigo chingaki chia bunge ao bagendererete gokwanera eng'ana eyio. Omobunge o West Mugirango Steve Mogaka nigo akwaneire eng'ana eyio magega y'okorwa ase chinse chi'amaiko ase aika ase ensemo y'ebunge ime y'ekaunti ya Nairobi. Gokwana rituko ria rero nigo Steve Mogaka anyarire gakomochia ogoikigwa gw'ebili eyio ase ebunge ande nase atebire ebinto mbireo biretete obotutukanu bwente korigererigwa ase oboime. Koreng'ana nensemo yaye nigo atebire ere kobwaterana amo n'abaaki chikura b'ebunge ya West Mugirango nigo batuguteire are eng'ana y'okonachwa ekerengo isato ase emiaka emeshahara y'abakora emeremo erikonyara koagachwa chinyomba chia serikali. Magega ye riberera ritindi konyara goatekana ase ebunge, nigo ebunge yamorekire ng'a nagoteba buna nigo bagochia koirani bono okonachwa gwe chibesa echio koba eyemo nigo taisano ase 1.5% eyio chibesa chiria abakora emeremo b'eserekari bagoakana. Nonya nabo nigo chingaki echio ebunge egendererete koikeria bororo na goteba buna chibesa echio nigo chibwenerete konachwa mbabase konachwa besa ende yonsi ekerengo ekio goakana ebiango kenyare gekorusigwa. Chingaki echio boigo nigo bamorekeire mono anene eganga ye rigori ri'amaguta ase bono bagania eserekari ya Kenya koeneki buna nkoiyerere rigori ri'amaguta gati ya yande buna omobunge o West Mugirango agendererete kogikeria eng'ana eyio. Ekemokerete obotukanu na ekegio ogochangia gose koura abanto chibese, ng'a nechio ogochia koagacha chinyomba. Ekio nagekanete, nagekanire naende ningenderere gogekana, nkoreta nde amendment yokobakonya, ng'a tari igo totagete egento eke kerusigwe rioka, chibesa chiria barengereretie korusia ase housing levy, chibesa echi nchiroo tayari ase provident funds chiaito chia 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 Kenya, echi totagete toba encourage ng'a tumeka chibesa echio koagacha chinyomba tigana na abanto igoro ye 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 housing levy eye. Lakini naende abakenya mbuya mono, igo batagete gochirusia 3% ase esauri ya amatitira twaaka batebire ng'a bono batagete konyekeia gocha 1.5 gose 1.5%, which is good progress. Naki naende ntagete goikaransa ase rikondo rero morogoba mbatebi ng'a onye barure 3% baikire 1.5%, nabo babwate enchera yogoika 0%. Ase obororo bonde bore nase VAT y'amaguta, aro naro abakenya bagocha koumia bobe mono. Gekogera ekero gwakinirie amaguta, gwakinirie kera egento. Teri gasi ere rahisi, naki gekogera ngoakera abagusii ng'a mbuya mono ase ogochora abachumbe bagocha barigereria ebinto buna bire. Ekere ekiya ngokebwatisi tore, ekere ekebe ngosuguma tore eamendment kerusigwo, nabo bakorangeria omochango Kenya engima kera omonto orete omochango oito tofirie ebalance eye ye ye tax ase ere. Lakini egasi eye ng'a goika goika kera omonto aakigwe ebaredi ng'a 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 kera omonto arore buna agoaka, ayio naro totagete egere tokane mogaso igoro ng'a gento eke abanto batokanire. Naende abachumbe tari ebirengererio biane bigokora egasi, igo ndikire na abanto ba West Mugirango. Ebirengererio bia abanto ba West Mugirango nabio nkoreta aa. Abalimu bakanire, abakori egasi bakanire, abaremi bakanire, abaaki chikura bane bakanire, tingochoka mang'ana ande koreta igaa bunge ujumbe omochumbe agwenerete koreta ase parliament neriaire na abanto baye, na ujumbe ya abanto ba West Mugirango.